Ya maa ko n kali baansi paatiri n kaba ni di ŋuna n suhu yibu ka a kali maa. So kama bin niŋ Northern Music Awards ŋɔ awards ŋɔ yila maa n paali ya. N daa paali li mi ka bin daa zaŋ shɛli yihi maa ni maa daa bi daa ku jɛm ni n dili. Ka o ni yilli maa kamina di 2024 ni ka bi mi niŋdi 2025 Music Awards. Gba so 2025 ŋɔ ŋɔ mi bi bahi track. O taya maa na ku nyɛli. Amaa Northern Movie Awards ŋɔ a paai ya. Eh, ya, n bɛ dinni. A nomination. Ya. Na category dini. Kula overall actor. Overall actor. Ya. Okay. Di ŋmanila a zaŋmi zaŋ leei kali. Yuŋ kam ti mali premier kpɛŋ ŋɔ. Di paai din be di paai dini a kanna mi. Ashi dini lee beni. Man ŋuna mala wanti hali industry maa m ba mali dam agbaa especially ninvuɣu shɛba bɛn niŋdi bɛ binyɛri shɛŋa. Shɛba ban ka ti ku chaŋ gbam doli paɣaba nɛma ni gba doli ba chaŋ puri ni niŋ binyɛri shɛŋa so ni bɛ ku ti ti acting maa baŋsim shɛŋa agbaa so bɛ pirigi ba bɛ ti niŋdi bɛ binyɛri shɛŋa a bi yɛn puhi ka paaki hali ka woligi ti puhi ka zaŋ o mali premier dabiɛm piɛli ka a do yɛn niŋdi bi Chaŋ bɔha mini a ti ka bɔhigu a ni nyɛ ninsal so ŋun niŋ very available on social media di mi ni niŋ shɛm n tiɛha recently Northern movie actors puuni excuse my saying nyini n yi tankpaɣu ni ni mi n lan pahi ti niŋ ti survey nyini n lan pahi ban niŋ very available on social media puuni so Facebook Ŋun lee tɛhili maa nyin lee pa yiŋɔ tiŋbia ka lee niŋ bini social media n-gari ban nyɛ yiŋɔ nim maa. Jiligu maa hali a ni ti sɔri a ka Facebook maa man daa beni a chaŋ Facebook to min yan followers maa lala hundred and ti ku kpuɣim li hundred and something binshɛɣu ha followers a gba bi dama access zaa ku kala a followers. Wow, Kula wow. ti yiŋɔ access. So wula ka daa kana maa ka ti ku Well, actually maa ti bi ya shɛli ti bi ŋmani ti ku bi gabi kpɛri ni o. Ti doli so yina ti kpɛri ŋa. So ka m nyɛ ninvuɣ so ŋun bi chɛri salo hankali labira n-dihiri hankali pam niriba sani. So wula ka di niŋ ka nyin tooi be dinni ka a bi taɣi ban bi nyɛla hankali maa Din ka n yɛn ka m ma bi so Dɔkta Bukas dɔkta n-nyɛ o bee o bɛya kuli nyɛ zab zuɣu dɔkta ŋɔ ka o tumda. A gba so ni mini shee kuli nyɛvila bɛ nuu ni ka n shee. Wow. La to laa saha maa ka o zaŋ laa idea maa na. A gba ka daa o daa ku niŋ niŋ binyɛra hali hali YouTube gba saha ŋɔ ti pa quality Yes. ti dihira. Very good. Eh, hit me kan bala maa. Pumpɔŋɔ yaa, a ti understand premier ŋɔ bɛ ni boli halli a yi zaŋ li laɣim a bila kɔɣa maŋmaŋ standard a gba yaa bɛ ni attendance ŋɔ maa di match taba. De maa mi Din premier ti shɛm ŋɔ maa. Premier n ban woli woli shɛŋa beni di di kamani ti ni niŋ ni ŋɔ ba lee bi lahi bi zaɣ kura bi niŋla bi bi yɛltɔɣa bi dii bi bondi sokam daa bi malila bi bin bilifu asanzali nim ka ti booni ba ni bi nini ni tiɣi tiɣi shɛba a gba yaa a bi labi zɔri o mali o waa n-tini ka a kana ti yɛn kpɛna ka o lihi adirɛsi ni gba ka a labi kuli ka lala niriba m-be kpɛ maa a gba yaa so labi zɔri o yi ti niŋ o bini a yi man kpɛna ka niriba ayi ʒi dinni gba naan zuɣu m bilifirili mi o bi niŋdi bini ka o ku niŋdi li mi o suhu yini o ku niŋ binshɛɣu kam ka a doli a ti nya o ni bɔri shɛli kam. Wow, wow. Fast forward, chɛ ti understand nyɛ maŋmaŋa Wen ka ti yɛn lihira dɔ lala mi ti kum yɛn boli. Kuli be pabila na. Ka yɛltɔɣa wahala di ku ti ku bɛn chaŋ shɛli ti ku kpɛri na kpe. Wow. Ti ku kpɛri na kpe ni serious movie. Wow. Ka di ku yɛn believe to di nyɛ dabiɛm maa ka comedy n nyɛ. Ka comedy movie. Yeah, ka tom nyɛ local movie. Wow. Ka dabiɛm be din ni pam. Okay, okay. So dini n kuli kamani ti ku kpalim ni chira ayi time. Okay. 2 months later ti ni lan be kpe. Okay. Ka lan kanna Wali Park ka o lee niŋ music album launch. Ka yɛtɔɣa Ka yɛ so yuuni ŋɔ a yɛ 2026 ŋɔ fɔna bihi ni kpaɣibu namda niŋ tibu nuu ni. Wow. N ku guui yi entertainment Ti puya ti ka kabita paɣi. pam n paɣiya pam. A Naawuni bɔri zom shɛm ti nambɔɣu. Salam. Masha Allah.